Keluar pituan ini moyang kita jo salam sambah ambo angke rila jemaah banyak-banyak sambut salam pembuka kata Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Mama astamudo ayo ya tuan karena mak peneka astamudo di tipuan perundangan ya sambah tetumpah balimbagolah nyato batampu ada dek taruh pandangan mato perumahan tipu di nantarang lukisan agak lah jojangku kayu wauku lah baka buang aluran batang lah batiti dalam janji kita lah basuh malah duduk seamparan di atas rumah nanggadang nangko malan tiang madang tampuak tentu ke buah alamennya tapi semantang pun baik itu aluran badan di dia mojan cacik kerana budi ko cengeh kerana laku sabab di hadapan pucuk kulit di kota Padang Panjang ada Pak Wali di hadapan dun sanak nan basamo nenek mama di hadapan guru-guru pendeka dek sabab kerana itu angkatan sambah ambo petinggi salam jemaah basarato puji jo syukur pada Tuhan salawat jo salam untuk Nabi berkat rahmat dek beliau kita basuh malam kini awal mulur nyali sabui semua mengikuti kata Nabi semua menyerah pada Allah Allah Ta'ala kayu sungguh Rasul Tuhan Nabi Muhammad ikutan kita Allah tak kalau ada kabadiri mulu limbago kali tuang lah sudah cupak jo gantang cupak ada labuhan kato nereco lautan budi dalam ibu rusuh mendatang tak anggap batapuk tangan mencari dunia lah tak kambang adapun sambah nang kali tipuan dakek mama menyiang dengan tumbuh mau kue di atas kayu menimbang tambek nanado tumbuh serupa iko kini dek capek janang mana tiang mahanta idang angkat tangah lah tipu di hadapan kita nan bersama basusun di ruang tengah balapih pidang di dalam bagai rupa isi pidang penamu ragam ada tak guna di sabui pana sadanglah nan sadu itu bahkan ada julimbago nan harun samo disingkok nan boneh samo kita kapiak barasoi di kita sambung-sambung asa gitu perunia makai mama sampai jo bilang ada bilang lah kalau begitu kita pulangnya kepada Bapak Wali Kota karena lalu pemulaan dari Pangka Ketuan Su makanlah Bapak Wali Kota itu perintah iya lah jadi kita mulai aja bismillah kau ya tunggu iyalah dipunyi nombor daga di ruponan nombor pandang kata kuliah pinta berlaku lah menyanang dalam hati karena kaba mulai baik bismillah iyo buka sedona betutup bah segitu permintaan dari kami silang nama pangkat malah kerja nama jenjok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gimana nih jauh? Dulu. Đấy sama keren sama mak lain lah dong nak lain semua cuk France cuk France cuk France sama keren itu teriak keren karen begini mak karen karen can fry the jet.